Rydyn ni'n taflu tua 5 miliwn o datws, 4 miliwn o afalau a 2 miliwn o domatos bob dydd yn y deyrnas gyfunol. Meddyliwch am faint o ddŵr, trydan a thanwydd y bu eu hangen i fagu, casglu, pecynnu, cadw a chludo hynny i gyd. Bydd ffrwythau ac eithrio bananas yn para'n hirach yn yr oergell. Gallwch chi ddodi ychydig yn y bowl yn ffrwythau yn ôl yr angen yn ystod yr wythnos. Gallwch chi adfywio hen foron, brocoli a llysiau eraill trwy eu rhoi mewn gwydred o ddŵr yn yr oergell. Mae modd torri hen fadarch, ei ffrio'n sydyn mewn menyn, a'i rhewi wedyn i'w defnyddio mewn cawl a chaserol neu ar eich pizza. O rewi chilis, gallwch chi torri a'i hychwanegu at y bwyd yn syth ar ôl ei tynnu o'r rhewgell. Mae rhagor am arbed arian a gwastraff ar hoffibwyd.casaigwastraff.com.